Rimeikapta khamataiya paobing. Hangshinida kaphangā kakashung Naga Independence Day Council Headquarter Hebron li mayonhaira. UNC na total shutdown ngavaohaira. Hunphun Hangu Wungnaona TNL li Hunphun leihai eina khalada vāpam haolu da vaomathin kahai chieina zatvā papamra da tāhaira. Leikhyang thor, aring thorwui pao Okcharphi A Chahongna pāmili, aja pao Meisaina nganāngarumsa. Hangshinida kaphangā kakashung Naga Independence Day Council Headquarter Hebron li mayonda Government of the People's Republic of Nagalim, GPRN wui yaruiwo Q Tukuna Naganaobingli hithāda hāngchiphuna kaja, kachikathā political process akha thakta kupsangranu da khayung khayeiva kasā ngavālapai. Kha Naga political issue hiva Naganaobingwui thotchan, identity kala political rights khangakwui maram sāhaoda, ithumna kapo chi ngaririk khaishokda nganingtit kaji makasā masāpaimana. Kala India sorkarnala chi phaptāmida Naganaobingwui mashun samphangsak phalungra kaji hi hānga. Thuikahai atamli ashee sairanra chara tāmida nganingtit ngarar rāmi kahai chi Naganaobingna ngakshonra. Kala khayung khayeiva kasāwui aming eina Naga National Flag eina Yezabo Constitution hi makhuishok haipaimana kaji hila speech chili hāngsanga. Sakmatailāk kahai zimiksho khamayon chili Naganaobingwui lansinwui ponglila phaningung ngasakta, mi ngalei mangli machihānda mapamla ithum miyur khalatta ngarinda okthui khavai sāphalungra kajila GPRN yaruiwona speech chili hāngsangda, ithumwui shanglāk eina khalei natural resources mathāda khuising khavai, kala kharar ngahong, thingnā rahā, sāyur vāyur, wonshivar leida khaleila mathālāk eina mayonkhui khavai kasatsanga. NSCN wui mi kala Nagaland State sorkarwui mi zangda Naganaobingna pheisāli makhamashung maramlila hāngda, chikathā kakapik ot sālaga Nagalim for Christ da kazatwui Varewui mingli khayā makashina kaji hila hāngda, makaphāwui eina mashungkhui khavai mahuināranga kaji hila yaruiwona kasatsanga. Naga solution samphangra da rinhai kasā, ara kānkahaiwui ningai khamala phongshokta, hithāda huingasak kahai hi NSCN wui khayon maningmana. Kala NSCN na ningrin kasā mangacheilākmana, khangacheila mangacheilākmara, kha India sorkarna mapankapai maramli yangsangrana da hānga. Kala 2015 kum Phei kachāngwui tarik 3li sign sākahai Framework Agreement chi tuipā akhala mangacheisangla implement sāphalungki kaji maningla apong katei maleimana kaji hi hānga. India li khongnai sāda chingri mashitri eina okthui khangarok hili Nagana ningkachāng khamataiya akhana kajila hāngsangda, Framework Agreement chili zangda khalei chi otsak eina khuikashok tharan Naganaobingnala kala India sorkarnala khayāshi khangarok, mayā khangarok solution rāki kajina da yaruiwo Q Tukuna speech li hāngchiphuna. Mimao ngakta chekchinlāk eina khalei atam hili Chief Secretary wui eina chizara khami, khu kachivana India wui philan khangkāda India wui Independence Day mayon phalungra kajili makhamayā sāda UNC na total shutdown ngavaohaira. Angayā pung 12 eina haophokta aja ngayā pung 12 eina tangda sāki kajina. Chithāda chizi khami mang maningla Naga Independence Day mayonda Nagawui philan kathet kala khangkakāli khayā mashimila kala security force wui otsaklila makhamayā phongshok haira. Hāngda khalei hi matailāk eina Chandel District li police na Naga philan khuida khami otsakli kahāngna. Chimang maningla, Senapati li Naga People's Organization wui office eina Senapati District Student Association Quick Office lila rāzangda Assam Rifles na Naga flag rākhuida khami otsak chili Naganaobingli makashit kachipatna da UNC na makhamayā phongshok haira. District kachidawui khamataiya long, shanao long, katamnao long kala tribal longnaobing saikorana total shutdown chi chekchinlāk eina haingasaklu da UNC na chizimi haira. Kala maheng kasangbinglila hāngmathin haira. TNL na Hunphun khu khangarengwui letter bing kala khanaowa khangareng khuikashok July kachāngwui tarik 14wui letter chibing chi Hunphun khuna thuklāk eina machuklaga shiyan chikan ain athishurda makhon kashok maleithu kida honour masāmara da Hunphun Hangu Wungnaona tāhaira. Makhon kashok maleithuda da hāngda khalei chi TNL na hilākna kaji maram maleila, la otsak machitheila tuimang eina khangareng sākhanganao khuishok khanganao chili honour masāmana kaji kasāna da hānga. Chithāda sāda, Hunphunna Mayo kachāngwui tarik 13 thang TNL li Hunphun leihaina khalada vāpam haolu da vaomathin kahai chieina zatvā papamra da achāhon thang tarik 12 thang Hunphun Hangu Wungnaona tuitak tāhaira. Aya ungkashung 75 Naga Independence Day hi Ukhrul District wui apam ngatateidali mayon ngarok haira. Naga miyur ningkhān samphang khavai mirin chikatmi kahai saikora munmei phaningkhaung atam sāda Naga ruichumnaobingwui vang sakmatailāk kahai zimiksho ngasāya. Kasāngkha panrā kahai Naga political issue hi NSCN na hotnāluishitda Naganaobingwui mashun samkaphang masāngluimara da honchingching kachihān kahakva khalei atam ngasāda lei. Tangkhul Katamnao Saklongna 75th Naga Declaration of Independence Day long chiwui headquarter Ukhrulli TKS wui former President PR Jordan na Naga philan khangkāmida kazip haira. Ithumna independence kapo maningmana, kha Declaration of Independence of 1947 kum Phei kachāngwui tarik 14li Naga independence declare sākahai hengsangmilu kajina da PR Jordan na kazip chili hāngsanga. 1951 kumwui Naga plebiscite li Naganaobing chungkhameina India wui eina ningkhān samphang khavai vote sāhai kasāna. Kha chi India sorkarna mamayāmada mahengkasangna kaji hi phaichitheida, India sorkarna zakkashi ara ngatateida eina Naganaobingwui ningkachāng ningrin maungshung khavai kasāla PR Jordan na awui speech chili machansanga. Naganaobingli zakshilāk eina kasā otshot tarākha shokhaira. Chithāda sāda Naga yurwui vang mi thingthingna mirin chikatmi haira kaji hi phaningung ngasakda, mirin chikatmi kahai chili khayā kashi michingra da PR Jordan na phongshoka. TKS President Shimri Raising nala kazip chili matuida, aruila ngararda lei kaji hi mamalaihaiasa. Khokkha sāda nganingshika ngakai ngarokda kongluishi khala ithumwui tungli leiya kaji hi kasatsanga. Aruihon hi ithumwui atamna, ithumwui mamangli ngararmi chotmi kahai chi ithumna khokkha sāda muivāki kaji atamna da lungsanlāk eina Shimri Raising na hāngsanga. Rani chili Alice Christian Higher Secondary School eina Saint Joseph College Ukhrul wui katamnaobing, TMNL, ZKL, ZTKL, NSF, TYSO kala TKS Executive Member bingna sharuk khuihaira. Langmeida, Tangkhul Naga Long eina 75 kakashung Naga Independence Day mayonhaira. Philan khangkaka rani hi Kuira Vukham Zimik, former President TNL la CSO bing ngarumlaga TNL Assembly Hall li mayonhaira. Rani hili Reverend Dr. Mathotmi Phasha, TBCA Executive Secretary na suihaimiya. Maso Kuira Vukham Zimikna Nagawui thotchan shilāk eina hāngchitheimiya. Kala Nagawui movement hili yarui katonga zangserlaga pingmei khavai katom sāda kasatsangmiya. Rani hi Kuira Hopingson A Shimray, President TNL na ningkashi tui hānglaga kupsanga. Tangkhul Naga Wungnao Longnala Naga Independence Day Ukhrul Headquarters li mayonhaira. Rani chili TNWL Executive Member bing, TNL Assembly Speaker, Tangkhul Khungwui Headman bing zangda mayonhaira. Tushar khulila Naga Independence Day mayonda Tusharwui Headman AS Shinmina Naga philan khangkamida Tushar katamnaowui kathānabing, shanaowui kathānabing, Village Council member bing zangda mayonhaira. Tangkhul Khung kateilila khuwui authority bingna thānda Naga philan khangkā ngarokhaira. Manipur wui khare church, Phungyo Baptist Church nala Naga Independence Day mayonda, aya church mangāli Naga philan khangkāda Nagawui vang seihāla sāmihaira. Tangkhul khaung church ngatateidalala zimiksho chi phaningung ngarok haira. Chingai Mandal BJP ot kasānaobingna Sewa Hi Sangathan 2 wui kachishatda tour zatphok haira. Former Deputy Speaker MLA MK Prisho na thānda, zatda khalei tour chi Ukhrul eina haophoklaga, Atovakwui khaung Myanmar border ngalemvak vāshungda zatvāra da hānga. Prisho shimreiwui pharākasang khu Poilila vākazang samphangda COVID relief vāmihaira. COVID committee li sam bag 26, ari, PPE kit, sanitizer, mask, kala lupā 10,000 eina ngachonmihaira. Chieina ngasoda, ramnaobing saikorana COVID vaccine ari kapkhavaila Prisho na vākazat sanghaira. Zatda khalei Sewa Hi Sangathan 2 wui tour hili khaung 64 vāpaihaira da hānga. COVID mimaoli ngachida chekchinlāk eina ngakharan atamli Jawaharlal Navodaya Vidyalaya na admission khuikhavai selection test kasāli katamnao kachungkha mimao chili expose sāngasak haira da Democratic Students Alliance of Manipur, DASAM na makhamayā phongshok haira. Marang kachāngwui tarik 11 thang COVID SOPs mathāda mangakla JNV admission selection test sākhangasak mibing chili state sorkarna parkhangayi action khuiphalungra kaji DASAM na pohaira. Longnao 11na hāngda khalei JNV wui test chi masāfalu, COVID situation mathāmei kahai thili sāminaolu da pohai sālala JNV wui authority bing china mahengsangla katamnaobingwui mirinli maphaningmila sākahaina da DASAM wui press release china makhamayā phongshoka. Chithāda sāda test vākathā kachikathā katamnao COVID-19 kazāura akha authorities kala selection test khuikashokbing chili phenra kaji hi DASAM na hānghaira. Class 10, 12 board eina tangda cancel sāhaira. Kha state sorkarna situation mathāda mayangsangla JNV authority bingli khamayā khami chi sorkarwui makakashung kachitheina da DASAM na marlāk eina khethaira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive chishat samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui chishat chi zangda 1065 kashunghaira. Arishang eina COVID care center li ngahā kasā mi 12li aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 107 leida lei da DSO report na chitheimiya. Ukhrul District li aja honthang eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 55,402 kahaira. Chiwui ngachaili 18,853na first dose kapkahaina. Kala 6,191na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44wui alungli khalei mi mashing 9,381na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui lungli khalei mashing 4,531na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 3,342na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Latluida khamataiya paobing. 75 kakashung Naga Independence Day Council Headquarter Hebron li mayonhaira. UNC na total shutdown ngavaohaira. Hunphun Hangu Wungnaona TNL li Hunphun leihai eina khalada vāpam haolu da vaomathin kahai chieina zatvā papamra da tāhaira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.